I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. Yeah. Oh, I'm gonna raise a hallelujah. 'Cause my prayer is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Oh, I'm gonna stand in the middle of the storm. Oh, louder and louder, you're gonna hear my praises roar. And up from the ashes, hope will arise. Oh, 'cause death is defeated, and the King is alive. Oh, the King is alive. I raise a hallelujah with everything inside of me. Yes, I do. Oh, I raise a hallelujah. And I will watch the darkness flee all around me. Oh, I raise a hallelujah in the middle of the mystery. I raise a hallelujah. Fear, you lost your hold on me. And I'm gonna stay in the middle of the storm. And louder and louder, you're gonna hear my praises roar. And up from the ashes, hope will arise. 'Cause death is defeated, and the King is alive. Jesus is alive. Au sa declare-taka tiko nikua na ka e vakatokai an open heaven miracle. There's some open heaven blessings, open heaven favor, open heaven flow. There is a flow. Sa itekitekivu tale ga qo ni nomu ministry. Oh, sing a little louder. Oh, sing a little louder. Over depression, sing a little louder. In the presence of my enemy, I'm gonna sing a little louder. Oh, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. I'm gonna sing a little louder. Oh, when heaven comes to fight for me. Praise the Lord. Ni sa yadra, ni sa yadra vinaka na isoqosoqo lotu. Au nuitaka ni da marau tiko na mataka nikua. Emeni. Au nuitaka ni da lako nanamaki tiko mai ena serau ni Kalou ena mataka nikua. Praise the Lord. Vei keda vakasitari tiko vei keda ena mataka nikua, mai na wasewase ni koro naba dua kei na wasewase ni koro naba 47. Sega ni guilecavi ira na noda vuvale mai na soqosoqo lotu Tovata. Keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Kaya na nona vosa, na nona loloma e veivakavoui ena veimataka kece ga. Emeni. Nona vosa ni yalayala na Kalou sega vakadua ni lasu. Amen. E vauci keda tu me rawa ni da duri nikua, me da vakacerecerea na Tui ni tui, na Kalou ni veikalou, na Kalou tawayalani, na Kalou e tawamudu. Cecere, cecere tiko ga na yacamuni ena mataka ni siga vinaka edaidai nikua. Turaga, keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni. Na Kalou cecere, na Kalou qaqa. Uasivi na nomuni loloma, Turaga. Keimami rokovi kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai nikua. Talei na nomuni serau, Turaga. Talei na nomuni lumu, Turaga, na siga vinaka edaidai nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na liu, Turaga Jisu, me keimami na muri. Mo ni na vosa me keimami na galu, Turaga. Me laurai duadua ga o kemuni na mataka nikua ka sega tale ni dua, Turaga. Turaga ni takoso, Turaga ni vosa vei keimami na Kalou. Ni sa qai masu, sega na tani, yacamuni ga duadua. Jisu na iVakabula. Emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Me da meke ka laki vua na Kalou sa na qaqa. Me da meke ki vua, me da sere ki vua na Kalou sa na qaqa. Me da meke, oh, me da meke ka laki vua na Kalou sa na qaqa. Me da meke ki vua, me da sere ki vua na Kalou sa na qaqa. Mo ni laveti, mo ni rokovi. Io Turaga, oqori na neimami sere masu vei kemuni na mataka nikua. Keimami tacake tiko na yalo sokalou, na yalo vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataki kemuni na neimami Kalou. Na vu ni neimami bula, na vu ni neimami vinaka, na vu ni neimami kaukauwa, na neimami qaqa, sa i kemuni duadua ga Turaga na mataka nikua. Keimami tacake tiko Turaga na yalo e rokovi kemuni, na yalo e vakacaucautaki kemuni. Ena mataka ni siga vinaka edai, dua tale na mataka vou, dua na siga vou ni solia. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni rawa ni keimami mai soqoni vata Turaga ena nomuni serau ena ivatavata oqo Turaga. Me rawa ni keimami mai rogoca kina Turaga na nomuni vosa ena mataka ni siga vinaka edai. Keimami tacake tiko Turaga na yalo vakavinavinaka ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni yalololoma. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni ni se sega vakadua ni selevi keimami, se biuti keimami vakadua ena mataka ni siga vinaka edai. Sa ka levu Turaga na neimami vakavinavinaka. Keimami lako tiko mai na yalo e sokalou, na yalo e vakamuduo vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka edai. Turaga, keimami vakacabora vei kemuni Turaga na neimami vanua lomani qo Viti. Vakacabora na veiliutaki, na matanitu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, o ira Turaga na kena dauniveiqaravi. Keimami sa laveta na nodra bula, na kaci ni veikacivi kina vei ira ena gauna oqo Turaga. Ni na vukei ira, vakaukauwataki ira Turaga ena nodra veiliutaki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga o ira na neimami yatu i liu Turaga, o ira na nasi, na vuniwai, o ira Turaga na tabacakacaka ni ovisa, na mataivalu, na itavi Turaga era qarava tiko ena gauna oqo. Sa masu Turaga ni oni na maroroi ira, nodra bula, nodra matavuvale. Vakalougatataka na nodra veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula Turaga era vesuki tiko Turaga na mate oqo na COVID-19. Turaga, keimami vakatusa tiko Turaga, keimami vakabauta tiko Turaga na nomuni veivakabulai ena nodra bula na mataka nikua. Ni na basika tiko na nomuni veivakabulai Turaga, ni ra na vakadinadinataki kemuni, ni kemuni ko Jiova Rafa, na Kalou sa dau vakabulai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua Turaga, keimami sa vakananuma tiko, keimami sa veinanumi tiko na veimasulaki na mataka nikua. Na vuvale Turaga ni CMFI ena mataka ni siga vinaka edai. Nodra bula Turaga na neimami iliuliu, na bula na italatala qase, talatala Suliasi Kurulo. Keimami masu Turaga na mataka nikua ni oni na vakaukauwataki koya tiko Turaga ena kaukauwa sa lako mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu Turaga ni na veivuke ena kena liutaki tiko na isoqosoqo lotu ena gauna oqo Turaga. Keimami nanumi ira Turaga, ira na neimami talatala, ira na neimami daukaulotu, na veivanua ni veiqaravi era veiqaravi kina ena mataka edai. Ni oni na tiko vata kei ira, ni oni na maroroi ira ka taqomaki ira, ni na sotava na nodra gagadre ka vakalougatataka na nodra veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu lewe ni soqosoqo lotu Turaga, lewe ni vavakoso ni CMFI, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu ni na veitalevi tiko Turaga na mataka nikua, veivakataudeitaki tiko Turaga ena vuku ni nomuni veikacivi na neimami bula, na raivotu levu ni solia vei keimami. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka ni siga vinaka edai. Vinaka vakalevu na yago i Karisito Turaga era sema tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ira na kena italatala qase Turaga. Vinaka vakalevu ni na veivakaukauwataki tiko Turaga na gauna keimami lako curuma tiko oqo. Yaco Turaga me na tomani tiko ga kina Turaga na cakacaka ni nomuni matanitu ena kena vunautaki tiko Turaga na itukutuku vinaka ena vakataotioti ni gauna oqo Turaga. Turaga, keimami nanuma Turaga na World Harvest Centre, keimami vakavinavinakataka Turaga na vei zones vakayadudua Turaga, mai na zone naba 1 kei na zone naba 47, na isoqosoqo lotu mai Tovata. Keimami veinanumi tiko Turaga na veimasulaki ena mataka ni siga vinaka edai. Ni oni na taleva ka sotava tiko na mata ni yalo vakayadudua ena siga vinaka nikua, na veika era lako curuma, ni na veivuke, ni na takoso, ni na cakacaka yaco ena nodra bula ena mataka nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga era sema tiko mai na mataka edai Turaga, mai na veiyasai vuravura Turaga. Keimami sa masu Turaga na mataka nikua, na veika Turaga era lako curuma, na veika era gadreva. Keimami vakavinavinakataka na mataka nikua Turaga, o ni na talevi ira ka sotavi ira vakaidina ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu. Soqoni vinaka Turaga keimami sa donumaka tiko na mataka edai. Keimami sa vakacabora vei kemuni Turaga, mo ni vakalougatataka Turaga na soqoni vinaka oqo. Vinaka vakalevu na sere sa laga. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami na rogoca. Vinaka vakalevu Yalo, Turaga na Yalo Tabu, ni oni na cakava na nomuni cakacaka talei ena keimami maliwa ena mataka ni siga vinaka edai. Turaga, me rawa ni keimami rogoca tiko ga na domo sa lako mai vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakalougatataka na soqoni, vakalougatataka na vo ni porokaramu ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, keimami qarauna mai na valusiga vei kemuni na lagilagi, cecere, na rokovi, na dokai. Keimami cuva tiko na masu ena vakavinavinaka. Masu kerea tiko na veika kece oqo ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka edai ni solia tale tiko vei keda na Kalou na mataka nikua na icegu ni bula, se rawa ni da mai qarava tale tiko kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka edai. Daunisame e tukuna vaqo, oqo na siga sa lesi ko Jiova, eda na marau ka reki kina. Au vakabauta ni mataka nikua eda sema tiko mai na mataka edai ena yalo ni nanamaki, ni da karamacataka tiko mai na vosa ni Kalou Au vakabauta na Kalou ena sotavi keda ena itagede ni noda nanamaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Au tu na mataka nikua, au dolava tiko mada ga na noda soqo ni mataka nikua e dua na vosa ni veikidavaki vei keda vakayadudua kece sara na sema tiko mai na mataka edai. Vei kemuni na wekada ni sema sara tiko mai na veiyasai vuravura, na veivanua ni veiqaravi ni sema mai kina na veiyasai vuravura. Keimami sa kidavaki kemuni tiko na mataka vinaka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mai na tabana ni veiqaravi na British Army, mai na wasewase e loma, na Tokalau e loma, keimami sa veikidavaki tiko yani e Viti ena mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema rawa tiko mai. Na veiyasai, na veimatanitu tale eso ni sema rawa tiko mai na mataka nikua. Ni sa kidavaki kece sara tiko na mataka nikua ena noda soqoni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki kemuni tale tiko ga na noda lewe ni soqosoqo lotu, na veiyasai vuravura ni sema tiko mai kina. Kidavaki tale tiko ga kemuni na neimami daukaulotu. Na veisiga kece ni keimami dau masu, keimami dau nanuma tiko na nomuni bula, baleta ni keimami kila sega ni rawarawa. E tavi ni qarava tiko, io, da veisemati tiko ena gauna oqo. Ena noda bula ni veinanumi tiko ena masu. Keimami vakidavaki kemuni tiko na mataka nikua. Yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Lako tale tiko ga mai na veikidavaki na mataka nikua vei keda na sema tiko mai na veiyasai Viti. Na veikorokoro, na 14 na yasana eda sema tiko mai kina, na veitaoni, na veivanua eda dui sema mai kina na mataka nikua. Ni sa kidavaki kece sara tiko na mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Noqu masu ni na vakalougatataka tiko na Kalou na noda bula ena noda veisemati vata tiko ena mataka ni siga vinaka edai. Au kidavaki keda kece vakayadudua sara tiko na veiwase ni koro ena World Harvest Centre, zone naba 1 ki na 47. Vakatalega kina soqosoqo lotu me tauvata, ni sa kidavaki vakayadudua. Mataka nikua na nomuni bula kei na nomuni dui matavuvale. Na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka vakavinavinakataka tiko na noda veisemati kei na noda veitokoni tiko ena ilakolako oqo, kacivi keda vata tiko kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka edai. Sa vakavinavinakataki tiko na noda sema rawa tiko mai na mataka nikua. Vakabauta ni da lako tiko mai ena yalo e nanamaki. Au sa na qai kerei iratou sara na kena dau me ratou na kaburaka tiko vei keda na itukutuku me na kacivaki vei keda, me da kila vata tiko ena vuku ni macawa sa tu e matada. Ni oti ya sa na qai kerei tiko ira na noda itabagone me ra na vakaraitaka tiko vei keda e dua na nodra itavi meke ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zoom fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Vinaka, sa da vakavinavinakataki ira na itabagone ena vuku ni itavi era mai vakaraitaka tiko vei keda ena mataka ni siga vinaka edai. Da sa vakalougatataki vakalevu ena vuku ni nodra bula na itabagone, ena nodra yalodina tiko ena veimacawa, ena nodra dau vakalougatataki keda tiko ena veitavi era dau vakaitavitaki ira tiko kina. Ni bera tu ga ni tauri na noda isolisoli ena mataka ni siga vinaka edai, na veiwasei mada ga vei keda e dua na lesoni lekaleka me na vakataudeitaki keda ga na mataka nikua ena bula ni noda dau soli ka. Au ulutagataka tiko noqu lesoni ena mataka nikua, na kakaburaki ena gauna ni dausiga. Kakaburaki ena gauna ni dausiga. Noqu lesoni kau tiko ga mai na vola ni Vakatekivu, wase 26. Ni da wilika na tikina e 12 kei na 14, e tukuna vaqo: A sa kaburaka ena vanua ko ya ko Aisake, ka kumuna na kena vakarau ena yabaki ko ya, ka sa vakalougatataki koya ko Jiova. A sa tubu me tamata yaco na tamata oqo, a sa lako cake, ka tubu tiko me vutuniyau sara. Ni sa taukena na qele ni sipi, ka taukena na qele ni bulumakau, a ra sa lewe vuqa na nona tamata, a ra sa vuvutaki koya na kai Filisitia. Ni da wilika na lesoni da rogoca tiko na mataka nikua, ni da tekivu mai na wase, na tikina e 1 kei na tikina e 6. E talanoataki tiko kina na bula o Aisake ena dua na gauna ni dausiga a donumaka o koya. Na maliwa ni dausiga a donumaka o Aisake, da qai rogoca ni da wilika na wase ni vola oqo, qai vosa na Kalou vei Aisake ka tukuna vei Aisake, Aisake, kakua ni lako sobu i Ijipita. Mo tiko tiko ga ena vanua kau sa vosa kina vei iko. Ka qai cakava tale ga na Kalou e dua na ka, sa qai vosa ni yalayala na Kalou vei Aisake, Aisake, o yau na tiko vata kei iko, kau na vakalougatataki iko. Ni oti na vosa ya, sa da qai wilika mai na noda lesoni nikua na tikina e 12 kei na 14. Sa qai teitei ka kakaburaki o Aisake ena yabaki tiko ga ya, ka tatamusuki tale tiko ga ena yabaki tiko ga ya. Ena mataka nikua na veiwasei mada ga vei keda e vica na vakasama me vukei keda wale ga ena bula ni noda dau kakaburaki ena gauna ni dausiga. Na imatai ni ka eda rawa ni raica rawa ena lesoni eda wilika tiko na mataka nikua, kena imatai, na Kalou e dau vosa vei keda ena noda gauna ni dausiga. Da vakavinavinakataka na bula nei Aisake. Mai na maliwa ni dausiga a donumaka tiko o koya. A sa vakanananu tiko beka o koya me sa biubiu ena vanua ya me sa gole ki Ijipita. Qai takosovi koya na Kalou ka talevi koya na Kalou. Baleta na cava? Baleta ni tiko na vosa ni yalayala. A vosa ni yalayala kina na Kalou vei Aisake kei ira na nona kawa. Ka vosa kina na Kalou vei Aisake, Aisake, mo kakua ni lako sobu ki Ijipita. Mo tiko tiko ga ena vanua au sa vosa kina vei iko. Da vakavinavinakataka na mataka nikua na draki ni bula eda bula tiko kina na gauna oqo, eda rawa ni donumaka tiko beka e dua na gauna ni dausiga. Ia da vakavinavinakataka na noda Kalou e sega ni dau galuvi keda. Na Kalou oqo e dau vosa vei keda ena gauna ni noda dausiga. Kena ikarua ni vakasama au veiwasei vei keda na mataka nikua, na vakabauta e dau vakasucuma na talairawarawa. Na vakabauta e dau vakasucuma na talairawarawa. Na gauna sa rairai kina na Kalou vei Aisake ka vosa vei koya me tiko ga ena vanua e sa vosa kina vei koya na Kalou. Da vakavinavinakataka na bula nei Aisake ni a cakava o koya e dua na vakatulewa me vakabauta na vosa ni Kalou. Sega wale ga ni vakabauta na vosa ni Kalou ka mai ni talairawarawa kina, ka tiko tiko ga ena vanua ka vosa kina vei koya na Kalou. E dua na ka eda raica tiko na tikina oya, ena gauna ni da vakabauta kina na Kalou oqo, ena vakasucuma o koya na bula ni talairawarawa. Dina beka ni veicalati tiko na draki e bula kina o Aisake na gauna ya. Donui tiko na gauna ni dausiga, ia qai vakatulewataka o koya me cecere taudua tiko ga na bula ni nona vakabauta na Kalou, me cecere tiko ga na nona bula ni talairawarawa vua na Kalou. Kena ikatolu ni vakasama na veiwasei vei keda na mataka nikua, na kakaburaki se na teiteivaki e iyaragi ni noda valuta na noda dausiga. Au tokaruataka tale mada na tikina oya. Na kakaburaki se na teiteivaki e iyaragi ni noda valuta na noda dausiga. Ni da wilika tiko na lesoni eda vakalesoni kina na mataka nikua, eda raica na bula nei Aisake. A sa vakataudeitaka o koya lomana ni na Kalou oqo a sa tiko vata kei koya. Vakataudeitaka tale ga o koya ni na Kalou oqo e sa vakalougatataki koya. Ia da vakavinavinaka ni a sega ni a tiko wale ga ko Aisake na gauna ya. E sa vakadinata o koya ni sa tiko na veivakalougatataki. Ia a qai cakava o koya e dua na ka. A qai vakatulewataka o koya me teiteivaki ena maliwa ni nona gauna ni dausiga. Da qai raica na ka qai yaco. A tatamusuki o koya ena yabaki tiko ga ya. Tatamusuki yadrau. Ya na ka e rawa ni cakava na Kalou ena gauna eda vakatulewataka kina me da rokova na nona vosa, me da talairawarawa ki na nona vosa. Na gauna e sa donumaka tu kina o Aisake na gauna ni dausiga levu, na ka sa qai cakava na Kalou, sa qai solia na Kalou vei koya na itei me teivaka, me kaburaka ena maliwa ni dausiga a donumaka tiko. Da qai raica na ka e basika, na qai tekivu me vakavutuniyautaki Aisake na Kalou ka vakalougatataki koya na Kalou. Ka mani yacova na tagede ni nona veivakalougatataki na Kalou, ni ra yaco me ra vuvutaki koya tale o ira na kai Filisitia. Ya na levu ni nona veilaveti na Kalou na nona bula e dua na tamata e vakatulewataka me rokova na Kalou ka talairawarawa, ka teitei tiko ga ena gauna ni nona dausiga. Veiwekani, eda sema tiko mai na mataka nikua. Kevaka o donumaka tiko dua na gauna ni dausiga, au veivakayaloqaqataki iko na mataka nikua. Na Kalou e sa biuta tiko oqori e ligamu e dua na itei. Na itei oqori sa i koya na iyaragi e sa solia vei iko na Kalou mo valuta kina na gauna ni dausiga o donumaka tiko oqori ena mataka nikua. Dua na taro na veitarogi keda kina na mataka nikua. Na vakatulewa cava o sa vakatulewa tiko kina, vakatulewa tiko kina ena mataka edai ena gauna ni nomu dausiga? Bibi na noda vakatulewa ena mataka ni siga vinaka edai. Au tinia tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Na gauna eda kaburaki kina, oqori e dua na gaunisala e vakarautaka na Kalou me vakavotukanataka kina na nona vosa ni yalayala vei keda, ni o koya ena vakalougatataki keda. Da vakavinavinaka tiko na mataka vinaka nikua. Solia tale tiko vei keda na Kalou e dua na gauna rawa ni da mai sereka tale tiko kina na noda itei, me da mai teiteivaki tiko ena maliwa ni dausiga eda donumaka tiko. Ena mataka nikua ni tauri tiko na noda isolisoli, sa vakaraitaki tiko ga oqori ena matada so na naba ni akaude e rawa ni da teivaka kina na noda itei ena mataka nikua. Vei keda tale ga da tiko vakavolita na World Harvest Centre, rawa ni gole mai ki na valenivolavola, ni rawa ni mai teivaka tale tiko ga kina na nomuni isolisoli vinaka ena mataka ni siga vinaka edai. Dua tiko mada ga na noda masu na mataka nikua. Turaga, keimami vakavinavinakataka na mataka ni siga vinaka edai na nomuni vosa ni vakataudeitaki keimami tiko kina ena mataka nikua. E dina Turaga ni keimami donuya tiko na gauna ni dausiga. Keimami vakavinavinakataka ni kemuni ni vosa vei keimami na mataka nikua. Ni vakataudeitaka tiko Turaga na bula ni vakabauti kemuni kei na bula ni neimami soli ka ena gauna ni dausiga. Turaga, vinaka vakalevu ni na vukei keimami na mataka nikua me keimami na yalodina tiko ga ka talairawarawa tiko ki na nomuni vosa ena bula ni soli ka ena mataka ni siga vinaka edai. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era dodoliga tiko ka soli ka ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni na yaco mo ni na cakacaka yaco ena nodra bula me ra vakadinadinataka kina ni kemuni na Kalou ni veiyalayalati, kemuni na Kalou yalodina ni se vakadua se vakaveisau. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni, vakalougatataka na isolisoli kece Turaga e soli rawa ena mataka ni siga vinaka edai. Turaga, me laveti, rokovi, vakacerecerei duadua tiko ga kina na yacamuni. Cuva na masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Vinaka ni ratou sa na vakaitavi tiko ga vei kedatou na matasere, dua tiko na sere vei keda na mataka nikua ni kumuni tiko na noda isolisoli. Au sureti keda tiko da dolava tiko mada ga na yaloda, da vakavakarautaki keda tiko ni tauri tiko na noda isolisoli, vakarau tale tiko ga na noda rogoca na vosa ni Kalou. Da tomana tiko ga na noda sema tiko mai na siga nikua ena yalo nanamaki me na sotavi keda tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka edai. vei keda na mataveiwekani, da vakavinavinaka vakalevu ni da sema vata tale tiko mai ena vatavata oqo ena mataka ni Siga Tabu edaidai. Kalou da mai vakayaloqaqataki kina ena noda ilawalawa vata kei na Kalou ena mataka ni siga nikua. Na wilika ga vei keda na noda lesoni e yavutaki mai na Vakatekivu wase 17 tikina e 1 kei na 2. Me na yavutaki kina na noda vosa ni Kalou eda na rogoca vata tiko ena mataka ni siga edaidai. Sa 99 na yabaki i Eparama. Sa qai rairai vei Eparama ko Jiova, a sa kaya vua, ko i au na Kalou kaukauwa, me dodonu na nomu ivalavala vei au, ka mo kakua ni cala. Ia kau na vakayacora na noqu veiyalayalati kei iko, ka vakalewevuqataki iko vakalevu sara. Vinakata meu na vakaulutagataka na noda lesoni ena mataka ni siga edaidai, na Kalou ena vakayacora na nona veiyalayalati. Da qarava tiko e dua na Kalou ni veiyalayalati, qai digitaki keda o koya, o keda meda tamata ni nona veiyalayalati. Sega ni veiyalayalati o koya vata kei na dua na baqe kei na dua na kabani, qai digitaka o koya o keda na nona tamata, meda nona tamata ni veiyalayalati. Ena imatai ni Cesalonaika wase 5 tikina e 24, tukuna vaqo na tiki ni Volatabu, sa dina ko koya sa kacivi kemudou, ena kitaka tale ga ko koya. Ke balea na Kalou e Kalou yalodina, ena vakayacora o koya na ka e yalataka ena nona vosa, ena vuku ni nona veiyalayalati vata kei keda na nona tamata. Ena Jeremaia wase 1 tikina e 12, tukuna vaqo na iVolatabu, niu na vakusarawataka na noqu vosa meu na vakayacora. Ke balea na Kalou ena sega ni vaberabera. Ena vakatotolotaka o koya na nona cakava na nona vosa ni yalayala. Ke balea na vakatotolotaka o koya na nomu vakabulai. Ena vakatotolotaka mai o koya na nomu saunimasu. Ena vakatotolotaka mai na Kalou na ka e vosa ni yalayala kina vei iko. Ke balea iko na siga ni wawa me 20 na yabaki, 2021 can be the year. Ena rawa ni vakatotolo ka vakayacora na Kalou na nona vosa ni yalayala. Ke balea talatala, ena rawa ni yaco na gauna ni pandemic. Io, na vosa ni Kalou e vosa ga ni Kalou. O koya e cecere mai na veika taucoko ga eda sota kaya na bula ni tamata. Ena Same wase 57 tikina e 2. Tagi o Tevita vua na Kalou. Volai na Same wase 57. Na gauna a dro tiko kina o Tevita. Na gauna a cemuri koya, wavoki tiko kina o Saula. Na gauna e sota kaya o koya na dredre ni bula, ni butobuto tu vua na bula, qai tagi vua na Kalou, qai vaqo na nona qaqa ni masu vua na Kalou. Au sa tagi vei koya na Kalou cecere sara, vei koya na Kalou sa cakacaka tiko ena vukuqu. Masulaka tiko o koya, Turaga, sa i kemuni ga na Kalou, o ni na cakava na ka ena vukuqu. Veika kece ga au gadreva yani vei kemuni. Ke au gadreva na bula, kemuni na vakayacora. Kevaka au gadreva na veitalevi, kemuni na vakayacora. Kevaka au lako mai vei kemuni au gadreva na veivosoti baleta niu cala, kemuni na vakayacora. Niu lako mai vei kemuni baleta niu gadreva na qaqa mai vei ira na kequ meca, kemuni na vakayacora. Qai masu tiko oqo o Tevita mai na dela ni nona experience, mai na dela ni nona kila na Kalou e qarava. Na veigauna kece e masu kina vua na Kalou, na Kalou ena sauma votu na nona masu. Ena mataka ni siga edaidai, kevaka na Kalou a cakava vei iko na 5 na yabaki sa oti, na ka na cakava tale ga vei iko na vo ni 50 na yabaki tu e matamu. Ena rawa ni cakava na veiyabaki na Kalou, baleta na cava? Na Kalou ena kitaka, na Kalou yalodina. Haleluya. Kalou ena vakayacora na nona veiyalayalati. Ke balea, kevaka e sega ni vakayacora vinaka nomu itubutubu na nona itavi, tiko tale e dua na nomu Tamamu mai lomalagi, o koya na vakayacora vei iko. Kevaka e sega ni vakayacora vinaka na nona itavi na vuniwai baleti iko, tiko tale e dua na vuniwai mai lomalagi, o koya na vakayacora na veika me baleti iko. Kevaka e sega ni cakava vinaka na nona itavi na matanitu, ia tiko tale na matanitu mai lomalagi, o koya na cakava. Na vakayacora na nona vosa ni yalayala vei keda. Ke balea, kevaka iko lako na baqe, qai sega ni vakayacora na baqe na ka iko gadreva, tiko tale e dua na baqe mai lomalagi, ena rawa ni veisotavi me vaka na nomu gagadre ena mataka ni siga edaidai. Baleta na Kalou ena vakayacora na nona veiyalayalati. Matai ni vakasama na vinakata meu na veiwasei kina mataka ni siga nikua, veika kece ena cakava na Kalou ena yavutaki mai na nona veiyalayalati. Veika kece ena cakava na Kalou ena bula ni dua na tamata, ena yavutaki mai na nona veiyalayalati vata kei na tamata ya. Veika kece e cakava na Kalou me baleta e dua na matatamata, ena cakava na Kalou e yavutaki ena matatamata se na mataqali ya, mai na yavutaki mai na nona vosa ni yalayala. Veika kece e cakava na Kalou ena dua na matanitu, cakava na Kalou vei ira na Isireli, a yavutaki mai na nona vosa ni yalayala vata kei ira na matatamata na kawa na Isireli. Na cava na veiyalayalati? Na veiyalayalati qo na nona veivakadonui na Kalou. Haleluya. Na veiyalayalati na nona veivakadonui na Kalou. It's God's system of authorization. Ke balea na veika ga e tiko loma ni veiyalayalati, ia na ka sa vakadonui na Kalou me na yaco vei iko. Kevaka sa tukuna na veiyalayalati ni ko na bula, haleluya. Ke balea na bulabula vinaka na nomu ivotavota. Se mani cava na ka e tukuna vuniwai, bulabula vinaka na nomu ivotavota. But na cava e a tukuna na veiyalayalati? Ke sa tukuni na veiyalayalati ni ko na bulabula vinaka, ke balea sa vakadonui oti tu ni ko na bula. Hey! Ke balea ke lala tiko na nomu taga, gadreva tiko na Kalou na veisotavi, na vei project, na veika ko gadreva, na veika mo cavuikalawa kina na vakabauta. Haleluya. Io ke sa tiko na veiyalayalati that God will meet my needs, ni Kalou ena sotava na nomu gagadre ena veisiga, ke balea sa vakadonui oti tu na dua na siga ga oqo, dua wale ga na kona oqo drau na sota kina vata kei na veivakarautaki ni Kalou. Baleta na cava? Sa tiko na nona veiyalayalati. Ka kece sa tiko loma ni veiyalayalati sa vakalawataka o koya me na yaco. It is legal for you to be blessed. It is legal for you to be healed. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai, na veiyalayalati, ke me vakadewataka se me vakatautauvatataka kei na dua na ka eda vakayagataka e vuravura, ka na vakatokai na konitaraki. Rau via tautauvata vakalailai na kedrau vakamacala, ia rau duidui toka vakalevu na veiyalayalati vata kei na konitaraki. Na veiyalayalati e tawa mudu, na konitaraki e tiko ga na kena icavacava. Na konitaraki e rawa ni rawata ga e baleta e dua na bula ni dua na tamata. Io na veiyalayalati, o koya na taura tu na bula ni tamata, ya nona kawa kei na nona matanitu kei na veika ena tete yani kina, baleta e veiyalayalati sara e rabalevu. Na konitaraki e somidi me vakatautauvata kei na nona veiyalayalati na Kalou me baleti keda. Io kevaka mada e dua nomu konitaraki, ka mada nomu konitaraki ni rakavi, mo sa lai qito na dua na timi mai vavalagi. Ke balea na konitaraki ya na solia vei iko na veivakadonui mo dara na nodratou sigaleti, dara na nodratou suit, mo wili tale ga vua na nodratou sponsorship deals, mo wili tale ga o iko mo curu na nodratou gym, mo lai tereni vata kei iratou na timi, sa rawa tale ga na bau tu na yacamu vua na team list. Baleta na cava? Ena veivakadonui ni konitaraki. Kevaka e dua nomu konitaraki ni cakacaka, ena solia vei iko na konitaraki ya na veivakadonui mo dara na kena uniform. Haleluya. Ka mada mo sa lai cakacaka vua na baqe. Sa soli mai vei iko na uniform ni baqe. Solia vei iko na veivakadonui mo dara na kena uniform. Soli vei iko na veivakadonui me dua na nomu ki mo curu kina vua na baqe. Solia tale ga vei iko na veivakadonui me curu na yacamu mo tiko vua na nodratou payroll. Through what? Through authority of the contract. Veivakadonui ni konitaraki. Ke sa dua na nomu konitaraki ni bisinisi, ka mada nomu konitaraki ni musukau, solia vei iko na veivakadonui mo curu vua na veikau ya, solia tale ga vei iko veivakadonui mo musuka na kau ya. Baleta na cava? Through the strength of the contract. Na kaukauwa ni konitaraki. Io mo vakasamataka mada na somidi lailai ni konitaraki ya, qai vakatautauvatataki kei na nona ka levu na veiyalayalati ni Kalou. Ke balea, kevaka iko sa curu mai na nona veiyalayalati na Kalou, you access the resources of heaven. Hallelujah. You access the promises of the covenant. O sa rawa ni mai nomu na veivakalougatataki e tiko e loma ni veiyalayalati. Because covenant is God's legal system of authorization. Nona veiyalayalati na Kalou, nona veivakadonui tawamudu na Kalou. Me na vakayacora na nona vosa ni yalayala me vaka e cavuta taumada. Tukuna vaqo na iVola Tabu ena Kalatia wase 3 tikina e 14: Me yaco kina na ka ni veivakalougatataki nei Eparama vei ira na veimatanitu tani ena vuku i Jisu Karisito, me da rawata kina na yalo ka yalataki ni da sa vakabauta. Ke balea, turaga kei na marama, ena vuku i Jisu Karisito sa rawa kina vei keda me da curu mai ena nona veiyalayalati. Rawa kina na ka veiyalayalati e yaco vei Eparama, sa rawa tale ga ni yaco vei keda. Ka oqo na ka qai mai yaco kina na veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou, ni o Jisu a qai mai vakavouya. Ke balea na veiyalayalati nei Eparama, nanumi ni a sa mate ga o Eparama sa oti, na Kalou tukuna vaqo o Jisu, koya qai mai vakavouya. Koya ga sa vakabauti Jisu, sa rawa tale ga ni yaco vei iko na veiyalayalati nei Eparama. Haleluya. Ena mataka ni siga edaidai, ka bibi kina me da semati keda vua na veiyalayalati ni Kalou. Da kila tale ga na veiyalayalati ni Kalou. Me da kila tale ga na cava e tukuna tiko na veiyalayalati ni Kalou. Ni sa dua na nomu konitaraki, iko na wilika vinaka na Ka taucoko e tu na loma ni kontaraki, na veivosa taucoko. Bera ni o sainitaka, iko sa wilika dodonu me rawa ni donu vei iko na kontaraki. Ke sa donu vei iko, iko qai sainitaka. Io na Kalou a sa sainitaka oti na nona veiyalayalati. Ke bale a sa donu oti mai lomalagi. Hei! Sa donu oti mai lomalagi ni iko na bula. Sa donu oti mai lomalagi ni iko na kalougata. Sa donu mai oti mai lomalagi ni iko na rawata. Sa donu oti mai lomalagi ni iko na kana tiko dina ni dravuisiga tu na vanua. Baleta ya na nona veiyalayalati na Kalou. Na iVola i Lako Yani wase 6 tikina e 7. Tukuna vaqo na Kalou vei ira na Isireli: Ia kau na kauti kemuni mai na noqu tamata. Ia kau na nomuni Kalou. Ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Dua na privilege levu oqo. Ni tukuna na Kalou vakataki koya, au sa digitaka me o kemudou noqu tamata, o yau meu nomudou Kalou. What a privilege! Vanua o dabe kina mataka ni siga nikua mo ciqoma wale ga na raivotu kei na yaloyalo ya. Ni o iko tamata ni veiyalayalati. Qai digitaka na Kalou me mai yalayala vata kei iko. Hu! Mai veiyalayalati vata kei keda. Tukuna vaqo o koya, au sa digitaka o kemudou mo noqu tamata, o yau me nomudou Kalou. Imagine that, that you are in agreement with an everlasting God. Io veiyalayalati tiko kei dua na Kalou levu. Kalou e lewa na ka kece ga. Qai digitaka o koya me siro mai qai veiyalayalati vata kei nona tamata. Veika kece e cakava na Kalou, ena cakava ena dela ni nona veiyalayalati. Ke balea na ka kece a cakava na Kalou vei Eparama, a yavutaki mai na nona veiyalayalati kei Eparama. Ka kece a cakava na Kalou vei Tevita, a yavutaki mai na nona veiyalayalati vata kei Tevita. Ka kece a cakava na Kalou vei Josefa, a yavutaki mai na nona veiyalayalati kei Josefa. Veika kece a cakava na Kalou vata kei Pita, a yavutaki mai na nona veiyalayalati vata kei Pita. Veika kece a cakava na Kalou baleti Paula, a yavutaki mai na nona veiyalayalati kei Paula. Ka tale ga na Kalou na cakava vei iko, e yavutaki na nomu veiyalayalati vata kei na Kalou. Hallelujah. Ena Vakatekivu wase 17 tikina e 7. Tukuna vaqo na tikina Vola Tabu oqo: Ia kau na vakataudeitaka na noqu veiyalayalati vata kei iko, kei ira tale ga na nomu kawa, ena nodra tabatamata kece ga, ka me veiyalayalati e tawamudu, ka meu sa nomu, ka meu nodra Kalou tale ga na nomu kawa. Ke balea na veiyalayalati e sega wale ga ni baleti keda. Ena kalougata kina na nomu matavuvale, ena kalougata kina o ira na nomudou vale ni cakacaka, ena kalougata kina na nomu koro, kalougata kina o Viti, kalougata tale ga o vuravura. But na cava? Covenant is too big. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai, baleta na cava? Qo nona veiyalayalati na Kalou, qo e cakava tiko o koya, e sainitaka o koya nona agreement me rau match vata kei na nona character. Ni sainitaka o koya na agreement, qai cakava o koya na ka e tiko vua na loma ni veiyalayalati me rau match vata kei na nona size. Hey! So na kabani levu qo cakava tu so na kontaraki, qai kontaraki somidi lalai. Hey! Solia tu so na isau ca. Kontaraki somidi lalai. Io na Kalou, na qai cakava o koya na kontaraki, nona veiyalayalati e yavutaki mai na nona levu. Ke balea dua na kawatamata is too small for the covenant. Covenant is too big to be contained in one generation. It can go for multi-generations because God is everlasting. Hallelujah. Da raica na vakasama oqo, na Vakatekivu wase 17, e yavutaki kina noda tiki ni Vola Tabu ena mataka ni siga edaidai. Na Kalou a sa vosa ni yalayala oti vei Eparama na 24 na yabaki sa oti. Tukuna vei Eparama, au na vakalevutaki iko. Rai lomalagi, nomu kawa ena vaka na kalokalo mai lomalagi kei na nuku e loma ni matasawa. Au na vakasucu mai dua na luvemu tagane, ko na vakavurevure veivakalougatataki vei iko. 24 na yabaki. Vakabauta tiko mai o Eparama. Raica na Kalou, raica o Eparama ni cakacaka na Kalou, e vakalevutaka na nona sipi, vakalevutaka na nona me, vakalevutaka na nona kameli, vakalevutaka na nona manumanu, vakalevutaka na nona iyau, vakalevutaka na nona influence, vakalevutaka na nona tamata cakacaka. Ia dua ga na ka vo tiko, se bera tiko na ivakaleweni. So vei keda e vaka sara tu ga ya na noda bula. O raica na Kalou ni cakacaka tiko e yasana oqo, qai lack tiko e yasana oqo. Ia na Kalou, e Kalou ni veiyalayalati. Ko na vanua e lack tiko ya, ena vosa ni yalayala na Kalou na sega ni cala. Hallelujah. So e vinaka tu na job, leqa tiko na matavuvale. So e vinaka tu na bula vakailavo, leqa tiko na bula ni masu. Hey, hey. So set tu na bula ni masu, sega ni saumi rawa tiko na bili. Ia na mataka ni siga edaidai, na Kalou ni veiyalayalati, o koya e Kalou taucoko, o koya e sega ni Kalou vakavo. Kalou ena vakayacora me taucoko na ka e cakava ena noda bula. That means God wants to complete your life. Veika kece e leqa na noda bula, vakataki Eparama. Sa 24 na yabaki nona wawa tiko. Sega ni basika tiko mai na vosa ni yalayala. Sa qai siro tale mai na Kalou me mai vakataudeitaki koya, tukuna vaqo o koya, au nanuma na noqu veiyalayalati vata kei iko. Remember this, tukuna vaqo o Jisu, na Kalou vei koya, au se nanuma tiko ga na noqu veiyalayalati vata kei iko. Ni tukuna na vosa ni Kalou oqo, nanuma, sega ni kena ibalebale ni Kalou dau guileca vakataki keda. Kena ibalebale ga ya ni sa tukuna na Kalou, au sa nanuma na noqu veiyalayalati, kena ibalebale ya sa tukuna na Kalou, qo sa kena season me na vakayacori na noqu vosa ni yalayala vei iko. So when God remembers, it doesn't mean that he forgets. It only means that now God's season is arriving. Hallelujah. Somebody's season is showing up. During this pandemic, na Kalou ena vakacoka na nona bula e dua na tamata, tamata ni veiyalayalati. Hallelujah. Kalou ena vakayacora me vaka na nona vosa ni yalayala. Da qai raica eke na nona veiyalayalati vata kei Eparama. Dina ni sa 24 na yabaki sega tiko ni yaco, qai yaco mai na Kalou me mai vakataudeitaki koya tale. Au sega ni kila se o sa wawa tiko beka 24 na siga, se 24 na yabaki, se 24 na vula, se 24 na macawa. Ia na Kalou e via siro mai ena siga nikua me mai vakataudeitaki keda ni o Kalou, koya e Kalou ni veiyalayalati, koya e sega ni guilecava na nona vosa ni yalayala. Qo beka na season donu, sa na gadreva mo rogoca na kena vosa me rawa ni o vakataudeitaka e yalomu that this is my season. Hallelujah. Qo na kena gauna me na vakacoka kina na Kalou me baleta me vaka na nona vosa ni yalayala. Sa qai yaco o Eparama me sa tekivu me vakabauta. Hallelujah. Tukuna vaqo na Vakatekivu wase 17, sa qai lomatarotaro o Eparama. Rai vaqo, rai vaqo, sa qai tukuna vaqo o koya, me na yaco vakacava, au sa yabaki 100, o Sera sa yabaki 90. Sa lako o koya sa lai vakasolokakana vei Sera. Tukuna na agilosi, tiko e tuba, ni o iko na vakasucu vaqo na yabaki mai qo, sa qai dredre o Sera. Vaka me dredre vakatoka nona vakatitiqa. Io, na vosa ni yalayala sa qai lako mai, sa qai tukuna vaqo, this time next year, ena gauna vata oqo na yabaki mai qo, e sa na yaco kina vei iko na vosa ni yalayala ni Turaga. Hallelujah. God has to come down as a man through an angel to declare by faith. His season has arrived. Hallelujah. Qo na nodaru gauna. Qo na nona gauna ni veitalevi na Kalou. Noqu masu ni da na siqema rawa na gauna bibi da lako curuma tiko qo. Da na rogoca na domo ni Kalou me vakataudeitaka vei keda ni qo na gauna e nona veitalevi na Kalou vei keda na mataka ni siga edaidai. Lako mai na Kalou vei ira na Isireli, sa qai tukuna vaqo, au se nanuma tiko ga na noqu vosa ni yalayala vei Eparama, Jekope, vei Aisake vata kei Jekope. Au na vakabulai kemudou mai na vanua oqo o Ijipita. Sega vakadua ni guilecava na Kalou. 400 na yabaki. Ra nanuma na Isireli ni ra sa guilecavi. Qai show up tu mai o lomalagi, qai tukuna, au na sega ni guilecava na noqu veiyalayalati. Ena mataka ni siga edaidai, vakataudeitaki keda na Kalou, nona veiyalayalati tawamudu na Kalou. Da raica na bula nei Eparama. Nona veiyalayalati vata kei na Kalou e veiyalayalati ni veivakalevutaki. E veiyalayalati ni tubu cake, veiyalayalati ni kalougata. Ke bale ni mai veiyalayalati kei keda na Kalou, ni qai vinakata na Kalou meda tubu cake, meda ucui koya ka tovo vata kei koya, meda tubu cake noda size me vakataka na nona bula, me vaka na nona gagadre na Kalou. Hallelujah. Sa qai tukuna vaqo na Vakatekivu wase 12 tikina 1 ki na 2. Qo, now I'm talking about 24 years earlier. 24 na yabaki i liu. A vosa taumada kina na Kalou vei Eparama, sa qai tukuna vaqo, ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu. Hallelujah. Ia kau na vakalougatataki iko, glory to Jesus. Kau na vakarogorogoya na yacamu. Ia ko na vu ni veivakalougatataki. Glory. Ia kau na vakalougatataki ira era vakalougatataki iko. Kau na cudruvi ira sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga na vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. Through one man, God blessed the world. Ena vuku ga nona veiyalayalati vata kei dua na tamata, kalougata kina veimataqali kece e vuravura. Sa qai yavutaki kea na nona vosa ni yalayala na Kalou. Baleta ni rau a veiyalayalati kei Eparama. Dina ni a sega tu ni yaco 24 na yabaki, qai lesu tale mai na Kalou me vakataudeitaki Eparama. Eparama, au sega ni guilecava na noqu vosa ni yalayala. Vinakata me vakataudeitaki dua na mataveiwekani ena mataka ni siga edaidai. Dua na matavuvale o tagi tiko beka na mataka ni siga edaidai. Au via mai vakataudeitaki iko na mataka ni siga nikua ni Kalou e sega ni guilecava na nona vosa ni yalayala. Da qai vakaraica na bula nei Aisake ena vuku ni vosa ni yalayala ni Kalou vei Eparama, sa qai tukuna vaqo, nomu kawa ena kalougata. Ena tubu na nomu kawa me robati vuravura, robati vuravura. Na veika kece ga e cakava na Kalou ena nona kawa o Eparama, e yavutaki tu ga mai na nona vosa ni yalayala. Sa qai lako o Aisake, sa lai donumaka na dravuisiga. Sa qai via dro i Ijipita o Aisake. Sa qai basika mai na Kalou, sa qai tukuna vei Aisake ena Vakatekivu wase 26 tikina e 3. Sega, kua ni lako, tiko ga i ke, teitei tiko ga i ke. Na iVola Tabu tukuna, hundredfold blessing in the same year. Tatamusuki vaka 100 na kena isau. A basika vei Aisake ena draki vata ga oya. Ena yabaki vata ga oya. Baleta na cava? Na kaukauwa ni vosa ni yalayala ni Kalou. Ke balea na vosa ni yalayala ni Kalou, e kaukauwa mai na noda dravuisiga kei na noda lauqa. Haleluya. Dina ni lauqa tu na vanua, nona vosa ni yalayala, nona veiyalayalati na Kalou, a kaukauwa cake mai na lauqa. Na vuna a tatamusuki kina. Haleluya. O Aisake, dina ni dravuisiga tu o ira na kena vo, tatamusuki o Aisake. Haleluya. Dina ni dravuisiga tu o vuravura, keda na malevu ni matanitu ni Kalou, dodonu meda tatamusuki tiko na mataqali season vaqo. Glory to Jesus. Baleta na cava? We are people of covenant. Keda tamata ni veiyalayalati. Ena mataka ni siga edaidai me na veivakauqeti vei keda na Kalou. Vakasamataka na makubui Eparama o Jekope. Sa lako o koya sa lai dro tu ena vuku ni nona cala, baleta ni dau lasulasu. Ia sega ni veisautaka na veivakalougatataki ni Kalou na nona bula. Baleta na cava? Na veiyalayalati. Dina ga ni a levu na nona druka o Jekope, levu ni nona malumalumu, a sega ni veisautaka na veiyalayalati. Sega ni kena ibalebale ya ni ko sa druka me na veisautaka na vosa ni yalayala ni Kalou baleti iko. Baleta na cava? Covenant is stronger than your failures. Se mani cava nomu druka, nomu malumalumu, vakataki Jekope, kalougata, muri koya tu ga. Baleta na cava? Yavutaki mai na veiyalayalati ni Kalou. Haleluya. Sa lako o koya sa lai step tu. Sa dro, muri koya tu ga na kalougata, baleta na cava? Koya tamata ni veiyalayalati. Kevaka iko drotaka tiko na inaki ni Kalou se na kaci ni Kalou nomu bula, sega ni veisautaka na veiyalayalati ni Kalou, ni na Kalou na vakalougatataki iko, na Kalou na vakayagataki iko. Kevaka o digitaka mo lesu tale mai ena ruku ni veiyalayalati oqo, na Kalou na raica na veisau na season ni Kalou nomu bula. Haleluya. Lako o Jekope sa qai lai cakacaka tu sauca. Cakacaka tu veivugona qai sauca. Na Kalou qai vakalougatataki koya sa na qo. So beka vei keda complain-taka tiko ni sauca. Na niu qo a sauca tu ga mai na 20 yabaki sa oti, se sauca tu ga qo. Haleluya. Da complain-taka tiko na sauca ni niu, ia sau vinaka na niu ena loma ni veiyalayalati. Ni o sa ruku mai na veiliutaki, na Kalou na veisoso me vaka na dina ni nona vosa. Sauca toka na niu sa na qo, kalougata tiko o Jekope sa na qo. Tukuna vaqo na Vakatekivu, ni wilika na kena italanoa, na Kalou qai solia vei Jekope e dua na tadra. A qai raica o koya na tadra ya na ka me cakava. A qai cavuikalawa o koya me cakava na ka a raica ena tadra. Sa qai tekivu na Kalou me vakalevutaka na nona iyau, na nona manumanu, na nona me, na nona sipi, na kameli. Sa qai tekivu rai tiko mai o vugona. Sa raica o koya ni sa kalougata o Jekope. Qai nanuma o koya ni butako o Jekope. Sega, na Kalou a vakalougatataki Jekope. Haleluya. Rogoca qo, iko rawa ni sauca tiko sa na qo, na Kalou vakalougatataki iko sa na qo. Na Kalou na solia vei iko na nona tatadra, na solia vei iko na kena cavuikalawa, solia vei iko na vuku, na solia vei iko na gaunisala, solia vei iko na kena tamata era na laini mai me ra mai vakalougatataki iko. Baleta na cava? Iko tamata ni veiyalayalati. That's what happened to Jacob. Sauca tiko sara qo, veitalevi e lomalagi sara qo. Haleluya. Ya na ka na cakava na Kalou ena nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Vakasamataki ira na makubui Eparama vakavica. Era sa lai tu ena vanua o Ijipita, sa yaco me kalougata. Bera mada ga sa yaco makubuna o Josefa. Tukuna vaqo ni a tu i valeniveivesu o Josefa. A qai kacivi mai ena palace me lako yani. Kila, ni ko tamata veiyalayalati, se mani cava ga na condition ni ko tu kina, covenant will demand that your condition change. Hallelujah. Covenant will demand that you get promoted. Kevaka mada ga demote-taki iko vuravura, lomalagi ena promote-taki iko, baleta na cava? Na ruku ni veiyalayalati. It was impossible for Joseph to die in prison. Why? Because of the covenant. Mataka ni siga nikua, iko tamata ni veiyalayalati, iko na sega ni o mate ni levu tu na nomu dinau. Hallelujah. Iko na sega ni mate ni o tauvimate. Hallelujah. Iko na vakila na bulabula vinaka, iko na vakila na veivakalougatataki ni Kalou. Baleta na cava? Kedaru tamata ni veiyalayalati. Vakasamataki ira na makubui Eparama. Era sa lai kalougata tu ena vanua o Ijipita. Era sa qai lai tu ena dua na vanua ya yacana o Koseni. Sa qai lako mai na tamata, era sa qai via, era sa qai vuvu, era lomaca. Hallelujah. Ni na vakalougatataki iko na Kalou, ena lomacataki iko vuravura. Ena kaseti, o na kaseti. Ena biu na somu post na Facebook, na tukuna vosa vakacacataki kina. Io, iko mo kila tiko baleta iko tamata ni veiyalayalati. Era sa qai lako mai, era sa qai via mai curse-taki iratou na Isireli. Era sa qai tukuna, hire-taka e dua na parofita, yacana o Pelami. Sa qai tukuna vaqo, mai, curse-taki ira oqo. Lako mai o Pelami, baleta o koya parofita dina, rogoca dina o koya na domo mai ni, domo ni Yalo Tabu. Sa qai tukuna vaqo na iVola Tabu, na Tiko mai na Lekutu wase 23, tikina e 19, tukuna vaqo, sega ni mai Kalou, sega ni mai tamata na Kalou me vosa lasu. Hey! Rogoca donu o koya na vosa. Tukuna vaqo, curse-taka na tamata ni veiyalayalati oqo. Sa qai tukuna vaqo na parofita o Pelami. Sega ni mai tamata na Kalou me vosa lasu. Sa vosa ni yalayala o koya ni veivakalougatataki vua na tamata oqo, ceu o au na tamata somidi lailai me meu veisautaka. Qai tukuna kina na tikina e 20. Tukuna vaqo na tikina iVola Tabu ya. Sa vosa vakalougatataki ira na Kalou. Sa sega ni rawa vei au meu na veisautaka. I cannot reverse what God has chosen to bless. Hallelujah. Ke balea, ke sa digitaka na Kalou mo kalougata, baleta ni tamata veiyalayalati, nomu employer cannot reverse what God has chosen to bless. Hallelujah. O ira na kakase tiko mai ya, they can't reverse it. Lako mai o ratou Pelaki, ratou sa vinakata me curse-taki. Ratou sa qai cabo, ratou vakacabo, ratou cabocabo ni soro. Ratou sa qai cakava na ratou cabocabo ni soro. E so beka na cabocabo ni soro cala e cabo tiko mai baleti iko. Ia au vinakata meu tukuna ni tiko, e kaukauwa cake sara na nomu cabocabo ni soro. Lako mai o Pelaki, sa qai mai vakacabora na nona cabocabo ni soro. Sega ni kila o koya, 400 na udolu, 400 na yabaki sa oti, a sa vakacabocabo ni soro oti o Eparama. O koya mai biuta toka e tolu na cabocabo ni soro, Eparama a biuta e 10 na cabocabo ni soro. Hallelujah. Ke balea, you can destroy wrong covenant by exercising a stronger covenant. Hey. Tiko so na veiyalayalati macawa. Qo na veiyalayalati ni tamata lomaca. Veiyalayalati ni tevoro me mai vakarusa na nomu bula. That's what a curse is. Ya na vosa ni cudru. Nona veiyalayalati ni tevoro vata kei dua na tamata yalo ca. Hey. Ia na Kalou, nona veiyalayalati, veiyalayalati ni kalougata. Ke balea o Eparama, koya tamata ni sacrifice. Ka ga e vosa kina vua na Kalou e cakava. Tukuna vaqo na Kalou, lako, sa biubiu sara o koya, lako. Tamata ni sacrifice ya, sega ni mai rawarawa mo biuta nomu matavuvale, biuta nomu vanua, mo cavukalawa tu na vakabauta, sega ni kila na vanua o lako kina. Sega tale ga ni mai rawarawa me tukuni vua, vakacabora mai na luvemu, naba dua qori, sega ni rawarawa. Abraham was a man of sacrifice. That's why he became a stronger covenant through his sacrifice. Mataka ni siga edaidai, da vakaukauwataka na noda cabocabo ni soro. Levu na gauna sa basika mai na wele, da lesu tale na vanua ni noda vakacabocabo soro. Vanua ni noda masu, vanua ni noda vakabauta, vanua meda lesuya tale kina na Kalou me tara na yaloda. Me vakalesuya tale vei keda na nona veiyalayalati, meda lesu tale ga ena vanua ya. Baleta na vanua ena execute-taki kina na kaukauwa ni veiyalayalati. Hallelujah. Da vakavinavinakataka na Kalou ni o Jisu, na ka mai cakava o koya, mai vakacabora o koya e dua na isoro sega vakadua ni rawa ni match-taka na tevoro. Tevoro mada ga vata kei koya e sega ni rawa ni vakacabo isoro. Ko na demand-taka o koya o iko mo vakacabo isoro, ia o koya na sega vakadua ni vakacabo isoro. Why? It is his nature to be selfish. But it is God's nature to give. It's God's nature to be generous. Hallelujah. Jisu a vakacabori koya vata kei koya, tevoro e sega ni vakacabori koya, ke bale ya na cabocabo ni soro nei Jisu na sega ni rawa vakadua ni match-taka o tevoro. Ke bale ya se mani cava na curse e lako mai na koro. Hallelujah, na vosa ni yalayala ena sega ni veisau. Ena basika na vosa ni yalayala ena nomu bula ena siga edaidai. Vakasamataka ni mai vola ni cava tiko na tiki ni vola, na lesoni mataka nikua, vakasamataka na bula nei Isimeli. Isimeli na luvena i tuba o Eparama. Gauna sa rau veimecaki kina o Sera vata kei Eka, sa qai tukuna o Sera me sa cemuri o Eka vata kei Isimeli. Rau sa qai cemuri, sa qai soli ga vei rau e dua na tavaya wai vata kei na dua na box kakana. E sega ni soli vei rau e 10,000 na dola. Tukuna vaqo, oqo e 10,000, drau vaqara nomudrau bula. Sega, soli ga e dua na tavaya wai kei na dua na box kakana. Sa qai yaco na iVola Tabu tukuna na gauna sa lai oti kina na wai, sa lai oti kina na kakana, sa tagi na gone ni sa via kana, via gunu. Sa qai lako o Eka, sa qai lai biuti koya toka na dua na kona, sa qai lai tagi toka na dua tale na yasana. Sega ni rawa vua me raica ni mate na gone. Qai veitalevi mai o lomalagi, baleta na cava? Baleta na nona vosa ni yalayala. Tukuna vaqo o koya, nomu kawa Eparama na kalougata. Kevaka mada ga e luvemu mai tuba, e sa nomu kawa tiko ga. Ena sega ni rawa meu na guilecava na noqu vosa ni yalayala vei iko. Lako mai na Kalou, qai dolava dua na mataniwai. Qai tukuna vei Eka, lako, kauta na gone, lai gunu. The baby was restored. Rau taubale tale, Kalou sa qai vakalougatataki rau. Sa qai yaco e 12 na mataqali tamata sucu mai ena bula nei Isimeli, baleta na cava? Na kaukauwa ni veiyalayalati ni Kalou. Kevaka mada ga e sega ni cakava o tamamu na nona job, kevaka o sema mai ni veiyalayalati, na Kalou na dolava vei iko dua na mataniwai vou. Hey, glory to Jesus. Ke sega ni sauma na nomu school fees o tamamu, Kalou na rawa ni dolava mai na scholarship mo na lako kina i valagi, baleta na cava? Na Kalou e Kalou ni veiyalayalati. Ena mataka ni siga edaidai. Cava tu vei keda na lesoni mataka ni siga edaidai? Nuitaka ni na vakalougatataki na loda. Rawa ni da vakacala na veiyalayalati cala kece ga, na vosa ni cudru e lako mai vei keda. Rawa ni vakataudeitaki tale ga na loda ena vuku ni vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Rogoca oqo na ka tukuna na Kalou vei ira na Isireli ena Lako Yani wase 2 tikina e 24 kei na 25. Na gauna era sa vakabobulataki tu kina mai Ijipita, sa qai siro mai na Kalou oti e 400 na yabaki, sa qai mai tukuna vaqo: A sa rogoca na nodra vutugu na Kalou, a sa nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala vei Eparama, vei Aisake kei Jekope. A sa raici ira na Isireli na Kalou, a sa golevi ira na Kalou. Qo dua na tikina Vola Tabu vakadomobula. E va na ka a cakava vei keda na Kalou. Ho. Na va na ka oqo e rawa ni cakava tale ga vei iko na Kalou ena siga nikua, na macawa oqo, na vula oqo, bera ni oti na yabaki oqo, na cakava vei iko na Kalou ena va na ka oqo. Tukuna vaqo na Vola Tabu oqo: A sa rogoca, na Kalou ena rogoca nomu masu. Karua ni ka a cakava na Kalou, a sa nanuma na Kalou. Na Kalou ena nanuma na nona vosa ni yalayala, ke bale qo e sa gauna ni nona veitalevi na Kalou vei keda. Kena ikatolu, tukuna vaqo, a sa raici ira na Isireli na Kalou. Na Kalou sa raica tale tu ga nomu leqa, nomu tagi, nomu mosi. Haleluya. Raica tiko o koya nomu struggle, nomu effort, nomu vakabauta. Raica tiko o koya nomu masu. Haleluya. Kena ikava, ko na ka taleitaki duadua, tukuna vaqo na Kalou, a sa golevi ira na Kalou. Hei, a sa rogoca, sa nanuma, sa raica, qai golevi ira. Glory to Jesus. Kalou sa rogoca nomu masu, sa raica tiko na nomu sasaga, Haleluya. Sa nanuma o koya na nona vosa ni yalayala sa na vakarau veitalevi mai. Why? Because of covenant. Me vaka au kaya oti, when God remembers, it doesn't mean that he forgets. It only means that your season in God has arrived. Hallelujah. Qo na nomu season ena mataka ni siga edaidai. Na qai vakaoti tale na vunau oqo ena macawa mai qo. Ena macawa mai qo na qai vakamacalataka kina na veivakalougatataki ni veiyalayalati. Don't miss next week for how you can access covenant blessing. Baleta na cava? Kalou, Kalou ni veiyalayalati. Ena mataka ni siga edaidai, laga tu vei keda na sere oqo. Lako tiko mai vua na vakabauta. Kalou ena cakava na nona veiyalayalati. Va na ka au vosa kina ena mataka ni siga nikua e cakava na Kalou. Kalou sa rogoca, Kalou sa raica, Kalou sa nanuma, Kalou sa na golevi iko yani. Tukuna tale vei dua e dabe tiko e valenibula, Kalou sa rogoca, Kalou sa raica, Kalou sa nanuma, Kalou ena talevi iko yani. Me vosa tale vei dua e sega tiko na nona ilavo, gadreva tiko na veisotavi ni Kalou, sega tiko beka ni saumi na rede, levu tiko beka na dinau, qo na vosa ni Kalou vei iko. Kalou sa rogoca, Kalou e nanuma, Kalou sa raica tiko, Kalou ena talevi iko yani. Haleluya. Dua na matavuvale struggle sara tu ga na qo, veibiu o ta vata kina. Haleluya. Sa rogoca tiko, brother, sister, na nomu masu, masulaki ta tiko vata kina. Haleluya. Me tukuna vei iko na siga nikua, Kalou ni veiyalayalati, ko sa rogoca, ko sa raica, ko e nanuma, ko tale ga na taleva nomu matavuvale. Ena mataka ni siga edaidai, laga tu vei keda na sere oqo, lako tu ga na vakabauta. Vakabauta na Kalou ni veiyalayalati. God is remembering us. Kalou sa nanumi keda nona tamata. This is a season where God is remembering. Vica na siga sa oti, qiri tu mai dua na nau. Haleluya, qai tukuni yalotaka tiko na veika e yaco vei koya. Na nau oqo dau dabe toka i kea na veisiga tabu. Dau raici koya dau vakasura mai vakalevu mai soli. O koya e vakamakete. 20 na yabaki sa oti, kaya o koya, au cakava toka na makete e noqu vale. Ka ga au vakamakete kina, au bula kina. Sega ni dua na ilavo au vakabula. Ka ga au cakava, au sa veimacawa ga ni mai lotu, au solia noqu tithe, au solia noqu $5 World Mission. Nona commitment o koya, nona covenant. Me solia nona covenant partners, seed for World Mission, $20 a month. Ena solia $5 every week. Ka ga e vakamakete kina. Kena tubu me tithe-taka, solia tale ga nona $5 World Mission. Veisiga tabu na cakava toka ya. Over the last 20 years. I've been in this ministry for 20 years. I've seen the same lady does the same thing every time. Ko na gauna ni pandemic qo tukuna o koya, ko na nona makete lailai ga ya. Sa save-taka rawa o koya e sivia e 10,000 na dola mai na pandemic ga na yabaki sa oti, me yacova mai na yabaki qo, sa vinakata o koya me volia e dua na motoka. Baleta na cava? Kalou ni veiyalayalati, kevaka iko cakava na nona vosa ni yalayala, vakataudeitaki iko na vosa ni yalayala, tiko na gaunisala, ena qai veitalevi ga mai kina o koya na nona draki, na kena gauna. Hallelujah. Kalou, e Kalou ni veiyalayalati. Ka dina na ka e vunautaki tiko yani qo. Au sa experience-taka noqu bula, soqosoqo lotu qo sa experience-taka, da sa rogoca na kena talanoa, baleta na cava? Na Kalou, e Kalou ni veiyalayalati. masu vata ena mataka ni siga edaidai. Vanua mada ga o dabe kina, lave na ligamu vua na Kalou. Kalou sa na veitalevi yani ena mataka ni siga edaidai. Namaka yani na yabaki vinaka vei iko na yabaki oqo. Na veitalevi yani o lomalagi, kevaka e cakava rawa na Kalou vua na Nau ya, ena rawa ni cakava tale ga vei dua e vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Na Kalou ena sega ni raica tani e dua, na Kalou na raica ga nomu vakabauta. Ena mataka ni siga edaidai, Turaga, vinaka vakalevu na Kalou. Na cavuikalawa, na cavu vakabauta, cavuikalawa kina na nomuni tamata. Keimami sa nomuni tamata, keimami vinaka vakalevu ni keimami tamata ni veiyalayalati. Ena vuku i Jisu Karisito keimami sa mai sema vua na veiyalayalati. Turaga, au sa masu, Turaga, niu na taleva na Nau ya. Sa masu, Turaga, niu na taleva na matavuvale ya. Sa masu, Turaga, na taleva na cauravou kei na goneyalewa ya. Sa masu, Turaga, nomuni veitalevi valenibula ena mataka ni siga edaidai. Sa masu, Turaga, vei ira na tauvimate ena drodro ena nomuni veivakabulai ena mataka ni siga nikua. Me vaka na nomuni vosa ni yalayala, ni mawe ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Turaga, au sa masu, na drodro tale ga nomuni veitalevi na bank account ya. Ko na baqe sa lala tiko ya, gadreva tiko, Turaga, me tawa. Sa masu ni na tawa ena vuku ni veiyalayalati. Ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga, ko na cauravou kei na veiwatini a sotava tiko na dredre. Au sa masu, Turaga, ni na basika na yalo ni veivosoti. Ena basika, Turaga, na restoration. Me vaka na kaukauwa ni veiyalayalati. Sa masu, Turaga, ni na vakayaco ka ena mataka ni siga edaidai. Me vaka na dina ni nomuni vosa. Haleluya. Ciqoma ya ena mataka ni siga edaidai. Cava tu vei keda na noda lotu ena mataka ni siga nikua, au na via solia vei iko dua na galala. Rawa ni solia na bula vei Jisu. Kevaka iko sa cavuikalawa tani mai na veiyalayalati ni Kalou, iko rawa ni cavuikalawa lesu mai ena veivutuni, kerei Jisu me curu mai nomu Turaga, me nomu Turaga, nomu iVakabula. Iko na kauti iko lesu mai na gaunisala rawa ni vakalougatataki iko kina na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, tukuna vaqo na Kalou vei Eparama ena Vakatekivu wase 17 tikina e 2. Mo lako vakadodonu e mataqu, mo kakua ni cala. Kevaka ga iko na lako mai vakadodonu e mata ni Kalou, Kalou ena vakayacora na veiyalayalati vei iko. Kevaka e gagadre ni yalomu ya, masu vata kei au na qaqa ni masu oqo, tukuna vata kei au: Turaga Jisu, au vakadinadinataka noqu cala e matamuni. Au sa cavuikalawa tani mai na veiyalayalati ni Kalou noqu bula. Ia au sa lako mai na siga edaidai, au sa veivutuni, kau lesu tale mai vei kemuni, kau dolava na yaloqu, kerei kemuni Jisu, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni veisautaki au, ni vakalougatataki au, me vaka na nomuni vosa ni yalayala. Emeni. Kalou sa na veisautaki iko. Cavuikalawa vou na cavuikalawa kina. Rawa tale ga ni vakalewena e dua na online form sa tiko qori na screen. Rawa tale ga ni keitou na veisiko yani, veivuke ena nomu bula vakayalo ena mataka ni siga nidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena mataka ni siga nidai.